Halo, assalamualaikum. Welcome back to my channel YouTube Ica Ica. Hai guys, jadi di kesempatan video kali ini saya mau buat tutorial obat herbal Chinese medicine ya guys. Oke, so jadi kali ini obat yang mau saya buat yaitu bahannya dari apel. Oke, jadi ini mau saya buat sup gitu, sup apel hijau. Dan ini pakai rempah-rempah obat Chinese medicine. Oke guys, dan ini tuh cocok banget buat kalian yang demam, pilek, batuk, tenggorokan sakit, badan sakit-sakit, pegel linu segala macam. Pokoknya penyakit apapun, cus ngonsumsi sup herbal Chinese medicine ini ya guys. Oke guys, jadi untuk rempahnya sendiri saya menggunakan 4 rempah ya, yaitu ada goji berry, ada akar tangseng atau tangseng root, dan ada hoisin, dan ada kurma merah. Oke, jadi kira-kira lah ya secukupnya. Oke guys, ini dia rempahnya udah saya cuci dan ini akarnya udah saya potong jadi dua. So, terus ini apelnya udah saya potong selai kayak gini. Ya, sesuai selera ya guys. Oke, dan di sini airnya saya menggunakan 50% ya guys. Ini menggunakan panci kecil, oke. Oke guys, ini udah mendidih, langsung aja kita campurin rempahnya dan kemudian kita tambahkan langsung apelnya. So guys, jadi di sini saya menggunakan apel hijau ya. Jadi kalau pakai apel hijau itu kan lebih bagus sih gitu daripada apel yang warna merah gitu. Oke. Oke guys, jadi ini semua bahan udah jadiin satu dan kalian bisa lihat sendiri yang tadinya airnya 50% jadi naik menjadi 75%. Oke. Dan kemudian kita rebus sampai mendidih, dan habis mendidih kemudian kita kecilkan api dan kita rebus selama kurang lebih 2 jam dengan api yang kecil. Oke guys, jadi ini sudah mendidih ya. Ini airnya sudah mendidih, kemudian kita tutup dan kita kecilkan apinya dan kita rebus selama kurang lebih 2 jam menggunakan api kecil ya guys. Oke guys, jadi ini apinya sudah saya kecilkan ya. Nah, oke, kita rebus menggunakan api kecil selama kurang lebih 2 jam ya. Kurang lebih 2 jam gitu. Oke guys, kita tutup ya. Oke guys, langsung aja yuk kita buka. Oke, jadi ini sudah saya rebus selama kurang lebih 2 jam menggunakan api kecil dan ini hasilnya ya, teksturnya seperti ini. Dan kalian bisa lihat sendiri, ini airnya berubah menjadi 25% beserta isinya. Dan warnanya juga udah cantik banget dan semua bahannya hancur sendiri gitu. Oke guys, jadi ini sudah matang ya, udah jadi obat herbal. Kemudian kita matikan apinya ya guys ya. Oke guys, jadi ini dia hasilnya. So, ini masih panas banget dan langsung aja kita tuangkan ke dalam wadah dan kita siap deh konsumsi. Oke, jadi ini sudah jadi obat ya guys, udah jadi Chinese medicine. Oke guys, teneng, ini dia hasilnya guys dan rasanya mantap banget, enak banget. Nah, buat kalian yang penasaran, cobain aja ya guys ya. Oke guys, kita coba ya, bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, rasanya mantep banget. So, ini masih panas banget karena baru matang tadi. So guys, jadi rasanya tuh agak-agak sedikit kecut linu, terus agak sedikit manis. Pokoknya mantep lah.